Ia, talofa, talofa lava Samoa. Faatalofa atu i ou tulaga faalupe ma ou sa faataotooto, mai lava i Malaetele na maape i tofiga seia paia Malaefafao Solii, mai le Taisamasama seia paia le Teulaula. Nuunuu atu ou paia ia, ou te le toe fitifitia faaniu ma mata, ina ne i fitifiti paia le mata o le tamaloa Aleipata. O le a se i vavae foe o le Samoa Matters mai nisi o mataupu masani, ia ae se i ou liliu ane se i ou taavao, se i sunui tonu foi lau o le fo, ae a se tuualalo i le ta faigamalo. E lelei le motu o Lepa ua silafia, e ui ua uma ona muai tuuina atu le igoa. Ia, o Leuluaitumua, mai le afioaga i laua matua ia Fuataga ma Tafua, o i laua lava o Uluaitumua, e pei ona i ai le igoa o le auauna. Samoa e le o toe po malae, e tusa ma le numi o le fau ma le manunu o le toaau i Tiafau. O le upu masani a le lalolagi pe a gasegase malo ma faigamalo, e sii mai tusitusiga a Shakespeare faapea, There is something rotten in the state of Denmark. O lo o ua i ai se mea ua mafu, tulou, pe faaletonu i le Malo o Denmark. Ia po o Samoa foi pei ona faauiga i lenei upu sii. And I hope we're not living in a state of denial. Ia e le o se fia suelanu, pe o se fia nanunanu, ae ona o le manumanu. Atonu e fesili ifo nisi po o fea e tauala atu ai lau tuualalo, aemaise i mataupu tau faigamalo. Ia o le tali, ia e tele lava o nisi o mataupu o lo o tapisa ai nai o tatou tagata. Ia e faavae i luga o le poto masani ma le poto taatele, ia po o le common sense. Ae afai foi e fia soso atu i le loloto o mataupu faapolokiki ma upufai a Malo, ia e feoloolo foi si ou iloa, ona o se tasi lea o mataupu ma tomai na ou faauu mai ai i le Universite i nei Amerika, mataupu o le political science. O lo o i ai nisi o faitioga ma faasea e tusa ma le taumafai o nisi o i matou o lo o aumau i atunuu i fafo, i le tuuina atu ai lea o ni o matou sao i le tatou faigamalo, ma ua mafua ai ona faapea nisi e aua matou te aia atu fua i polokiki ma faigamalo o si o tatou atunuu. O le a ou le taea lava la nisi o au faasalalau, ae o le a ou tautala lava au mo au lava i lenei faasalalauga. Muamua, ou te faamalama ulugalu ma faapea atu, ou te le o au, faaituau pe faaauau i se pati po o se Vaega Faaupufai. O le a ou faamalamalama atili atu lea tulaga i le vaega lona lua o lenei series po o lenei faagasologa. Pau lenei, o se pati po o se faigamalo e tulai mai e taitaia le Malo, ia, ou te fia lagolagoina pe afai, and only in so far, e latou te taumafai ma le filiga ma le maelega e pulea ma taitai ma le amiotonu si o tatou atunuu. In the real nature of politics, I understand that's quite a challenge for any party and a bridge too far. No pun intended whatsoever, by the way. Ia te outou o politicians ma le au faipolokiki. But it's possible. E mafai ona outou pule ma taitai ma le amiotonu pe afai e faamuamua ia te outou le alofa i tagata o le atunuu. E i ai le eseesega o le upu politician ma le upu statesman po o le stateswoman. Ia, tau ina ou faapena atu. Ou te fia mo'i avatu se tala faatusa e faatomua ai lau tuualalo. O le faamoemoega o lenei tala faatatau, ina ia faapuni olo i ni sumu ma ni pogati ia po o le pau mamao foi e ono faatea ma tauai mai. It's more preemptive in nature le auga o le tala. O le tala la e faapea, sa o se tasi o tamā ma nai ma sana whanau toalua, tama laiti i uta le latou maumanga. Ia, uma loa ona fai le latou galuega, ia, ifo loa e fai talo e, e fai se latou faafafa e ave i tai e fai se latou meaai. Ae te i ua vaai atu le toeaina, ia, ua leai le isi laitiiti, a, le tama laitiiti. Ia amata loa ona taufono, o lea e tau vaai atu i luga le toeaina lea ma faataamilo lana vaai, ia ae leaga e ola tele le maumaga o le toeaina ma lauusiusi ma e maualuluga foi talo toeitiiti pe oo i le 6 futu le umi o talo. Ia, e le o mamao la se vaai a le a le tama. E fai atu loa i lona le isi o na atalii lea, Sole, alu e ae le laau lale, ia, ma vaai pe te iloa atu se uso. Alu loa ia laitiiti lea ae i luga o le laau, ia, le umi ana ae o vaai atu fai mai, oi lale! Vaai atu o la e i le pito o le maumaga, e tele le maumaga. Ia o la foi e tamoe mai, ae vaai atu o la e tuli mai e le puaa nifo, puaa aivao se i tulou. Ia, amata loa ona ee le alii lea i luga o le laau ma faataio ia ma leutele lava foi lele e faafefe le puaa lea. Ia le umi lava, vaai atu ua toe foi le puaa. Ia, lea ua tamoe fiafia mai lona, si ona tei lea. Ia, fai mai loa le loto o tamaiti. Ia, o le tala lena, ae o le a se aoaoga mo i tatou? O le taua o le tala ma le aoaoga o le tala, o le eseese o vaaiga po o perspectives. O le vaaiga faalelotoifale lava ia e pei ona i totonu o le maumauga, e taua, e aoga aua o lea e manino lau vaai atu i loata ma atualoa ma loi ma isi manu fetolofi i totonu o le maumauga. Ae i ai foi lona lave ma le pona. E amata loa ona ea i luga i te tilotilo i te fia vaai mamao, ia e le mafai. Aua e gata lau vaai, e punitia vave i talo nei e siomia ai oe. A tele lava le mamao o lau vaai pe na o le 10 futu faataamilo, ia e laki foi pe a 10 futu. O le vaaiga la lena a le lotoifale, e manino latalata ae gata. O le vaaiga lona lua mai luga o le laau, ia e ese ae aoga tele foi, ona e mafai ona iloa mamao atu se tulaga e ono lamatia ai tagata lea i totonu o le maumauga. E pei o se fili ia po o se manufeai, pei la o le puaa nifo, tulou. Ia po o se leona foi. Atonu la e faatusa le vaaiga lea, le vaai mamao lea, i sa matou foi vaai ma sa matou matau atu mai fafo. E i ai le upu a le atunuu e talafeagai lelei ma le tala lea, ma le tala faatusa lea. O le upu masani e faapea, e ese le puniloa, ese le puni matatogo. Ia faapena foi le gagana Peretania, fai mai, think local and think global. Mafaufau i le lotoifale, ia, ma i ai foi se vaaiga mamao i fafo, fafo atu. Ia, aua o le mea moni, o le tele o mataupu ma faiga o lo o faaaoga i nei ona po i pisinisi ma faigamalo i si o tatou atunuu, ia e tele ina nonō atu mai fafo. E le gata i faigamalo faatemokarasi ma ona mataupu faavae, ia ae faapea foi i pisinisi po o faiga faatekonolosi. E pei la o le COLA, le Cost of Living Allowance, ia lea faatoa tapisa ai tatou, ae ua leva ona matou pepese ma faaifaai foi i ai i atunuu nei. O lona uiga, e i ai foi si a matou pitolaau e fesoasoani i le matou aitaumalele i le tatou vaa e fau faatasi. O lea, ia, talia se tuualalo atu. E pei la o le mataupu lenei, lea e faaautu i le vaega lenei o le faasalalauga. O le mataupu lenei e tau o le FOIA. Ua matua tatau ma alagatatau, it's about time, ua tatau ona i ai se FOIA i lo tatou Malo. O le Tulafono lenei e faataga ai tagata lautele o le atunuu ona latou talosagaina ma faatalosagaina ni faamatalaga e uiga i se mataupu aemaise i ni mataupu tau i totonu lava o pulega ma faiga faafaigamalo. I mataupu i totonu o agencies ma ministries a le Malo. Pe afai e i ai se, se interest o tagata lautele i se faiga e foliga mai e faaufiufi pe faalilolilo. Nei o upu tuusao. E le o se faatilotilo masae, e le o se faasinosinolima, e le o se vaavaai vale. Ae ona o le a? Ia, o upu lava foi ia lea tou te taulagia ma laulauvivilu ai, o le transparency, o le honesty, le accountability. O se faataitaiga lata mai lava, ia o le vaalele lea na, na i Faleolo, a lea faapea na o atu ai ni tagata se toaono na malaga atu ai. O le ituaiga mataupu lena e mafai ona release pe faalauaitele ma tuuina mai faamatalaga, information, pe afai lena o i ai se tatou FOIA, this Freedom of Information Act. Ou te tuufesili lava pe aisea ua leai se FOIA a Samoa. Ae o lo o i ai le FOIA a Niu Sila. It's called Official Information Act. Po o le OIA. E i ai foi le FOIA a Australia. The FOI Act. Amerika ma isi atunuu e tele faatemocracy. Ae lipi ma uga piu Samoa. Ia o le fesili. Aisea? And this inquiring mind wants to know. Ia, ma nisi o outou o lo o i ai se manatu ma se faanaunauga faapea i le tatou faigamalo, e tatau ona transparent. Afai o se tatou faanaunauga lena ma se tatou manaoga lena i si o tatou Malo, ia, ua tatau ona i ai se tatou foia e foia ai le tele o mataupu ia tatou te tapisa ai, aemaise lava i le taimi nei. Ae o le foia foi i Samoa, po o le foia i Samoa, ou te manatu e le faigata ona pasia ma faatino ona o lenei. O nisi o faamatalaga taatele e le mafai ona faamatuu mai e le Malo, e aofia ai faamatalaga tau i meatau ma vaegaau, state secrets, national defense secrets, weapon systems and military defense secrets, intelligence, etc., which, unless ou te le o mailoa, ae o ni mea uma nei e le o i ai ia Samoa. E i ai foi nisi ituaiga faamatalaga e le mafai ona release po exemptions. But in general, o information e pei la o mea nei ou te tau faalogologo atu i ai, o saua pei le faalogo o le forensic audit, o le harmony agreement, o vaalele e lua mai Saina, o tupe o le misela, ma le anoanoai o isi mea o lo o tapisa ma tuufesili ai tagata lautele latou te le o iloa. Ia, o lau tuualalo la i pati ma Vaega Faaupufai ia ma taitai o le tatou Malo e faapea, o le pati na te faamalana'i ma pasia se FOIA a Samoa, ou te tautino atu o le pati lena ua ono siitia lona tulaga i luga ae o isi Vaega Faaupufai. The party that will pass and implement a FOIA, that party is definitely above the fray and a notch above other parties. Sa ou tau faalogologo lava ma, ma mataitu pe o i ai se anavatau i le, i le, i le vaitau nei o, aemaise le faiga palota. Po i se pati o i, o i le latou anavatau ia le pasia o se FOIA. Ia, e leai. E tau pasi ai foi la ma le ofo le mafaufau pe afai e le o i ai se malamalama, at least some basic knowledge, o nisi o, o nei pati ma Vaega Faaupufai i le mataupu lea. A leai, ia, amata ona suesue o lo o i ai. Ou te iloa la foi e ua silafia e nisi o i latou foi o lo o faafoeina ia Tulafono aemaise ia le Ofisa o le, o le Loia Sili, le mataupu nei o le FOIA. I personally can't imagine a reason unique to Samoa that will stop a FOIA from being passed and implemented. While again, New Zealand and Australia have FOIAs. O atunuu tetele ia po o atunuu ia lea e fai ma mataitai o atunuu i totonu o le Pasefika. Faamolemole se tasi na te tau mai se faapogai e ala ai ona leai se FOIA a Samoa. Pe a i ai. I understand that there are exemptions for, again, personal privacy. Ia o le fesili, o le personal privacy o ai e puipui malu, a o le privacy o ai e faasalalau. Ia fai atu ai foi. Ou te valuvalusia foi ia o le laau ia te outou le au faasalalau. Tuuese la outou faaituau, a ia taulamua ia te outou ona uunai, faamaite ma tulei, promote se tatou Freedom of Information Act. Ia, Samoa, aemaise taitai o Vaega Faaupufai, leai e le ulutoina le tofa, ae tau ia ina tuu atu i ina, lafo atu i ina, i ou tafatafa. Ae mai le Samoa Matters lava ia, ia e faatagisia, e valuvalusia le matua manaomia o se tatou foia. Ia soifua ia.